Alô? Louisa, oi. Ovimpi, lunama vimpi? Oh. Imambo mamonge kumbovesanga nki kumama mwe. Mambo kumbovesanga vo yatalange telefone yakala diani. Yakotanga muna WhatsApp yani yatumatalanga ketinkia moko kikalanga yawe. Oh. Kadi tonge ozolelevo nkia mambo takumva vila. Ozolele ya yele ogela kwa sono itatwe. Ozekwe. Ogela kwa sono itatu zekwe. Kuzekwe kwe. AVC ya ina. Megela kwa sono itatu. AVC. Oh. Umono kikilu. Ngongwami. Ngongwami. Kizoele kwa mekonda baka gela ku mukuma kenki. Ngenda talange telefone yakala diame. Ekuma. Nge isalo salanga kia talanga telefone yakala diako. Kadiambu kwa minina kaka. Kwa minina kanchi tolumbo gela. Ekimbevu kia sono itatu. Tunako tovafa. Kumavo maonzo no vanamfulu vano voende batongeka batela mesa badiatisa. Matadi lima kunda ndavavi nikaka ekima tutavava. Mona ke mono Izole kwa mekonda bundo muna kiula kia ola ko. Nge kuma kinga na kivovoka ngafo. Ekina umeso ka muene konti mampegalendi ko gindu lakwe. Kina voki muene kwa mediambu ko tukadila kaki mpile ya inu. Mono impofo wange kuze ukubivova ngafo. Njola mpofo. Mono kikilu munaki mpofo kwa menjolele nati nenjolame. Njolame munaki mpofo kikilu njolele nati na. Wakadi munaki mpofo enjole tu ita kuenda kwa ni mono kinafu impofo. Enjola ita toma diata tunatoma kuenda tuambo te kikilu tuina. Vonge nete moka kako meso ifua kwa longo koko njola mana imana. Kizoele kwa meko. Ngenda kediambuko ngenda vavi ngika kikiula kia ola baka kino singa bundu mune kiula kia ola kwei kumaria pia tuza inkuza kutadila kuna maria pia ovambu ilo kati vondambo itasala ndambo yankaka ke itasalako toma kwenda vavi kaka mona ungiamudilo mazo mama vonge kuna nzwaku muvangilanga ndakwa minini kaka vangila mono mnakimpofu kiame kina vonjola mnakimpofu diata kwaniita diata yo kaka tukwendela kuzitulanga kisongi ko mnalongo lwame kizolele ko mono kuna nzwaku mna mama nzola ko mono kikudi tulanga ko ngempe kuzikudi tulako mna nzwame unovangilanga nge kuna nzwaku vangila kaka mono mpe unamvangilanga munanzolami yakwa minina kaka konso muntu ka kikundi kaka yeto tuina kikundi muna mambo mayeto ya yeto muna mama nzola kikundi kekikalanga ko muna mama nzola kikundi kekikalanga ko kediambuko yoyo kuza kumvovesa ngavo katuka mama nsudi